Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fowler. Batang berita. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima tiga penemuai basa di opis iya di Wisma Bapa Malaysia sehari tu tadi. Penemuai basa keterubah ari Universiti Malaysia Pahang, UMP Holdings Sendirian Berhad, ti betuaika Chairman Direktor Tan Sri Datuk Sri Doktor Abdul Aziz Abdul Rahman. Mandal Kaunselor UMP Profesor Datuk Tek Doktor Yusri Zainuddin maya dirandau media madah, penemuai sida maya tu dikena ngulihka penerang bekaul enggau atur pengawa Smart City ti digaga ba renggat Perintah Sarawak. Ku iya, UMP ti nyadi Smart Campus deka nandu ngatur program bekaul enggau Smart City nengah chara ke dikena di Sarawak. Nya alai iya madahka sida begunaka bekaul enggau Sarawak ketegal konsep nya mega deka dikena ba pelilih menua di Pahang jemah ila. Untuk kali ini kita bersama dengan ke, apa ni, courtesy visit kepada uh, Datuk uh, Tan Sri uh, Patinggi untuk melihat bagaimana kita dapat dapat kerjasama lah untuk terus melaksanakan aktiviti-aktiviti berkaitan Smart City kerana kita akan menggunakan approach ataupun kaedah yang digunakan di sini kepada uh, Smart Campus di Universiti Malaysia Pahang dan juga seterusnya kepada Smart uh, City di daerah-daerah di uh, Pahang. Jadi kita menjadi pelopor kepada itu untuk me, apa, memberi uh, khidmat nasihat dan juga kepakaran kita kepada uh, masyarakat di negeri Pahang. Tu penemuai sida ngagai Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari ti kedua alai penemuai basa keterubah sebedau tu begulai enggau Sarawak Multimedia Authority SMA ti bela berandau ke perkara ke sebaka. Nangkan ke nya, Premier Sarawak nerima penemuai basa ari Chairman Komiti Servis Pelajar SPP Malaysia, Datuk Seri Doktor Mazlan Yusof. Penemuai basa urung 40 minit nya dikena berandau ke beberapa perkara bekaul enggau kaul SPP enggau Perintah Sarawak. Kelimpah ari nya, Datuk Seri Mazlan udah diciri nyadi Chairman SPP ke baru berengkah 13 Januari 2022. Udah nya, Premier Sarawak nerima penemuai basa ari Institute of Management Sarawak, MASA, ti betuai ke Chairman Tan Sri Dato' Amar Hamid Bugo. Penemuai sida maya tu dikena madah ke perambu enggau program ke deka diatur MASA ngagai Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari. Perambu ba beberapa bengkah perkara nya seririh enggau juluk ati Perintah Sarawak. Berita diteruskan enggau Sarawak Biodiversity Centre SBC ti ditumbuhka Perintah Sarawak ke nyau ari taun 1998 ulih nyungkak ke pemansang industri bio di negeri itu. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Datuk Roland Sagah Wee Inn madah, pengawa industri komersial enggau pemansang produk bio tu ulih dikena meri penemu senentang pemesai reti rampa menua di Sarawak. All those purposes which relates to discoveries that can give us a better life in terms of for food, for medicine, or for even for our well-being. Eh? And some even want to get much fairer. These are things which are also required not just by us, but it's the trend in the world. Ia mana munyinya maya berjaku bak program berjalai ke pengawal perintah ngagai SBC di Kuching sehari tu tadi. Bak programnya, Datuk Roland Sagah enggau Kebukai udah diberi penerang bak perkara bekaul enggau pansik rampak menua ti tau ngemansang ke produk bio komersial serta ubat. Ku ia nambah, penemu ke silik sentang guna rampak menua di negeri tu patut semampai dipansik ketegal pansiknya tau nyungkak ke ekonomi kelimpah nambah ke penatai pemisi orang berdagang produk bio. Yes, whatever findings that we have for the researchers, we must guard it carefully because we don't want it to be stolen by others, and we also don't want it to be just being given away easily, because knowledge is power, knowledge is value, and all this research that they have done are very important. It will not just only be used for our well-being, but it's also to generate income for our economy. Bela datai ianya Sapit Menteri Pelajar enggau Pemansang Pengelandik 2, Datuk Francis Harden Hollis, enggau Pegawai ari Opis Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik MEITD. Berita di Miri. Beserimbai enggau pengerami ngintu Hari Orang Indu Renggat Sarawak 2022, Opis Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa udah ngelepaska 20,000 anak lampam Jawa ba Sungai Niah. Menteri Opisnya Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, program tu nyadi ke kelai opis iya nentu ke ekosistem endak punas. Ini adalah manifestasi sebenarnya hasrat kita untuk memastikan bahawa dari segi ekosistem kita, dari segi makanan ya, food security kita sentiasa diberi fokus, ya, diberi fokus yang sewajarnya. Ia mana munyinya maya dirandau media udah ngelepaskan anak ikan diniah kemari. Nangkan kenyak, Datuk Seri Fatimah Abdullah ngabas gerempung orang timpang pendiau Miri POKUFM medak pengawal hidroponik kerigagak bala pelatih dia. Ia madah, Upis Pengintu Pengelantang JKM dia tu bebenar nyikap OKU ngau pengelandik dikena sidak berjalai ke penghidup keengkeman. Salah satu daripada perkara yang kita fokuskan ialah memperkasakan OKU. Memperkasakan OKU bermula, ya, jadi maknanya kita nak OKU itu dapat akhirnya dapat hidup ya, dalam keadaan yang sejahtera dan hidup dalam keadaan yang bermaruah, a dignified existence. Berjaku maya ngabas gerempungnya kemari, Datuk Seri Fatimah Megak Madah. Program Bukai Kreatur JKM nyeng kaum merik latih lebih lagi bak pengawak bertanam bertupi. Bak program kesebaka. Ia malah ke agih belanja projek MIT Menua Pesisir MRP sepenyampau RM5,000 diberi ngagai POKUFM dikena sidak berjalai ke program Nintiang Tahun lalu Kaunsil Orang Indu enggau Ruang Bilik Sarawak MWKS belak merik dua kerusi roda ngagai pelatih dia. Udahnya, Datuk Seri Fatimah ngelawak Esplanade Miri berjadi ke program Nanam Anak Kayu Kreatur Upis Kampung Sarawak. Program Nanam 350 kayu ti digulu 50 iku penyerta ari orang Indu enggau 30 pegawai Upis Kampung Kanang Menua Miri serta staf Kelab Golf Miri sebagai ari program Greening Sarawak enggau 100 juta pun kayu ditanam di Malaysia 2021 nyentuk 2025. Berita berkaul ngau Aum Dewan Rakyat. Renggat keterubah projek Jalai Besai Pan Borneo LPB Sarawak dipelabak ketemu udah suku keterubah tahun 2023. Sapit Menteri Kerja Raya Malaysia Dato' Arthur Joseph Kurup Madah. Projek 786 km pemanjai bak renggat keterubah nyak ditentu ke tembu ujung tahun 2022 enti nitih ke kontrak ke diudah ditetap. Walau bagaimanapun, sama seperti projek-projek kerajaan yang lain, pandemik COVID-19 telah memberi kesan ke atas kemajuan kerja dan kos pembinaan projek ini. Justru itu dianggarkan beberapa pakej akan mengalami sedikit kelewatan dan anggaran tarikh siap mungkin akan melangkaui suku pertama tahun hadapan. Ia mana munyinya Maya nyaut tanya Ari Kaban Parlimen Igan Ahmad Joni Zawawi Baum Dewan Rakyat Sari itu tadi. Dato' Arthur nyemetap ada. Upis Menteri Kerja Raya KKR besaup ngau Upis Kerja Raya JKR Sarawak dekat semampai matau ngau ngatur macam bengkah pelin dikena nentu ke penembu projek endak lawan ari ke udah ditetap. Ku ia, renggat keterubah tu udah manggai 78% tembu digagak nakak bulan Januari 2022. Nangkan kenya, Dato' Arthur Madah, Perintah Besar udah ngemendar ke beberapa bengkah projek yang kau mengagak jalai Trans Borneo kelimpah renggat kedua LPB Sarawak nyerumah penatai Menteri Besar ngagai Brunei kena 14 hingga 15 Februari tu tadi. Ia marah ke jalai Trans Borneo nyak megak nyeng kaum renggat kedua jalai Sarawak Sabah Link Road SSLR ditandu ari renggat keterubah SSLR dikena ngemanah ke jalai alun ari Miri Limbang Gau Lawas. Nakak terdulu edisi malam bergulai aku Chris Ben Fowler. Berita keseliak lagi tahu daripada nengah semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.